Biray no biray i boik biray. Hase i anus zohanishi shavaya vavastai biko i shavaya to hostarne se bi zokhom jogeri bedarak biru. Boik dum zokhom jo biko nobiti afkori zokhote raduki e zokh mashavay umade itaraveki. Zokh boikote i kur raduki avatante hololu biti bordi çok tu bogava ta shavayo poloko bachen kab biti ke achi yugoma. Reko boik zokhote qahri biti par kori angaro te raduki e angar he zokho palaveki. Angar achi kori boikote raduki avat chuchu saruzan no pali zah zokho kya koman. Reko angar boiko luwa nobiko boik pa koi ugote raduki e ug angaro bogaveki. Ko uga chikori raduki avar shabuki gazo no choki tabachen bi angaro mujogeruma. Boik ugo sadi ke umid no le birashu te raduki ereshu tu ugo pieki biko reshu raduki biko reshu chuchuru pive hasiestai. Khai khali khoyano kyo u piran kya. Achi kori boiko te raduki ava kura josh no losi talua vehasia ugo aftre tansoro marima. Hayra di kya rahnu biko boik laki shapiro nasabodu. Bihato te raduki e anobab hereshu jibeki. Shapir raduki ava hanise thesum shalo diti thul ve kralo judi inisisum. Hereshu sum ahigani mana. Boik hategar rahi kori bi bayugheru nasabi sur be bayugheru terasur ki thueken diti he shapiru mareki. Bayugher raduki ava hanisen anote rahi biti esum kurato nishu marian gomre tabachen nolalu vez veshuan haram shapirosum israf koma. Boik hanise khalao de bisur biradu ki ekhunze ki bayugheru thueko tasman jibeki. Reko khalao radu ki ava khesta rondukan najudi thueko kirkan tasman kya koman. Khalao dilu ka nokori ko boik laki pushuna sabodu. Biradu ki epushi khalao do seki. Reko pushi radu ki ava hanise gonji chogoti sokhombo khur chiran juti jam ahti biti goman. Biko khai khalao kya kuman kya. He pushi ivao birai. Biko boik bivao te radu ki enan vao ta pushi malua nohoi horo guzaveki. Vao qahri biti radu ki pani se makura gosh ben. Ava kura jupi jonu nokori tabachen pushi guzema. Hishka boiko luo kar nokori ko toke akul notori gano te raduki egan gan vao pijona naloski har rek barabar haruniatan gan nesisher gan nesi vao pijona naliko tab biko hase pusho guze ko bachen pushote kharab kadu biko pushi khalao kushabiru khalao bi thueko tasman de toruru bayugher thueko polta chake shapiro amala biru shapir bi reshu te toruru reshu jantas biti joshan petsi bi ugo chokiru ugo bi angaro mujogeri hato boge ko tab biko angar baul diti zokhote par rahi kadu harunya zokh afkab biti shavayo poloko yigani boikote ahtariru boik shavayo le khoshan biti pur ului bodu inoga tawdraru uhtinogo purusiru